Chapitre 10. Pendant que le marin, qui calcule et qui doute, demande son chemin aux constellations, pendant que le berger, l'œil plein de vision, cherche au milieu des bois son étoile et sa route, pendant que l'astronome, inondé de rayons, pèse un globe à travers des millions de lieues, moi, je cherche autre chose en ce ciel vaste et pur. Mais que ce saphir sombre est un abîme obscur. On ne peut distinguer, la nuit, les robes bleues des anges frissonnants qui glissent dans l'azur. Avril 1847. Chapitre 11. On vit, on parle. On a le ciel et les nuages sur la tête. On se plaît aux livres des vieux sages. On lit Virgile et Dante. On va joyeusement en voiture publique à quelques endroits charmants, en riant aux éclats de l'auberge et du gîte. Le regard d'une femme en passant vous agite. On aime, on est aimé. Bonheur qui manque au roi. On écoute le chant des oiseaux dans les bois. Le matin, on s'éveille, et toute une famille vous embrasse. Une mère, une sœur, une fille. On déjeune en lisant son journal. Tout le jour, on mêle à sa pensée espoir, travail, amour. La vie arrive avec ses passions troublées. On jette sa parole aux sombres assemblées. Devant le but qu'on veut et le sort qui vous prend, on se sent faible et fort. On est petit et grand. On est flot dans la foule, âme dans la tempête. Tout vient et passe. On est en deuil. On est en fête. On arrive, on recule, on lutte avec effort. Puis, le vaste et profond silence de la mort. 11 juillet 1846, en revenant du cimetière. Chapitre 12. À quoi songeaient les deux cavaliers dans la forêt? La nuit était fort noire et la forêt très sombre. Hermann, à mes côtés, me paraissait une ombre. Nos chevaux galopaient. À la garde de Dieu! Les nuages du ciel ressemblaient à des marbres. Les étoiles volaient dans les branches des arbres comme un essaim d'oiseaux de feu. Je suis plein de regrets, brisé par la souffrance. L'esprit profond d'Hermann est vide d'espérance. Je suis plein de regrets. Ô mes amours, dormez. Or, tout en traversant ces solitudes vertes, Hermann me dit: je songe aux tombes entr'ouvertes. Et je lui dis: je pense aux tombeaux refermés. Lui regarde en avant, je regarde en arrière. Nos chevaux galopaient à travers la clairière. Le vent nous apportait de lointains angélus. Il dit: je songe à ceux que l'existence afflige, à ceux qui sont, à ceux qui vivent. Moi, lui dis-je, je pense à ceux qui ne sont plus. Les fontaines chantaient. Que disaient les fontaines? Les chênes murmuraient. Que murmuraient les chênes? Les buissons chuchotaient comme d'anciens amis. Hermann me dit: jamais les vivants ne sommeillent. En ce moment les yeux pleurent, d'autres yeux veillent. Et je lui dis: hélas, d'autres sont endormis. Hermann reprit alors: le malheur, c'est la vie. Les morts ne souffrent plus, ils sont heureux. J'envie leurs fosses où l'herbe pousse, où ses feuilles les bois. Car la nuit les caresse avec ses douces flammes. Car le ciel rayonnant calme toutes les âmes, dans tous les tombeaux à la fois. Et je lui dis: tais-toi, respect au noir mystère. Les morts gisent couchés sous nos pieds dans la terre. Les morts, ce sont les cœurs qui t'aimaient autrefois. C'est ton ange expiré, c'est ton père et ta mère. Ne les attristons point par l'ironie amère. Comme à travers un rêve, ils entendent nos voix. Octobre 1853. Chapitre 13. Veni, vidi, vixi. J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs je marche sans trouver de bras qui me secourent, puisque je ris à peine aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs, puisqu'au printemps, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, à ce splendide amour. Puisque je suis à l'heure où l'homme fuit le jour,
hélas, et sans de toute la tristesse secrète. Puisque l'espoir serein dans mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison des parfums et des roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu reposes, puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre. Mon sillon, le voilà. Ma gerbe, la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout, mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai servi, j'ai veillé. Et j'ai vu bien souvent qu'on riait de ma peine. Je me suis étonnée d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre où ne s'ouvre aucune aile, sans me plaindre, saignant et tombant sur les mains, morne, épuisé, raillé par les forçats humains, j'ai porté mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant, mon regard ne s'ouvre qu'à demi. Je ne me tourne plus même quand on me nomme. Je suis plein de stupeur et d'ennui comme un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a pas dormi. Je ne daigne plus même, en ma sombre paresse, répondre à l'envieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur, ouvre-moi les portes de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse. Avril 1848.